Wel, mae'n dywydd barbecue, mae'n chwilboeth. Mae'n chwilboeth yn bob man. Wel, ddim yn rili boeth fel yma, dyna atha ti'n gwybod. Chris Roberts yma, a stondin Hybuki Cymru drwy'r wythnos. Etio, sbredio'r Welsh lamb a beef love, to, cyd oed Cymreig, beef Cymreig. Be di well, a dwi efo tomahawk steaks heddiw. Tomahawk steaks? So, riba i di ond efo rib dal ar, efo rasgwn dal ar, so, fatha tomahawk, Eli, ti di roi ffedo gan o fi? Do, edrych yna. Diolch, ond dwi eisiau gwneud i fod i wneud rhywbeth am hwnni. So, di adio, dwi'n rili mewn i flavours, flavours da, a bone marrow dwi'n yma. Mae hwn yn rhywbeth fel arfer sy'n cael ei roi i'r cwn, ynddi? Ond i fi, os ti'n stwpio beth sy'n tu fewn y rasgwn, y bone marrow, mae nhw'n dal efo'n god's butter, so dwi'n beistio'r steaks efo hwnna. Dwi'n gwybod ddim yn edrych yn appetising fi, ond trystwch fi. Next level flavour, so ti eisiau sgrwpio rhywfaint o... Be, jyst i... Ia, nid i ddod allan oedd y menyn. O, ie. Oce, lle si fi roed o? Just roed ar yr ochr yma. Oce. Briliant. Ei, mae'n cool cael helpar bach heddiw. So, be mae hwn, pa fath o flas mae hwn yn ychwanegu? Mae'n just yn... Mae'n creamy, beefy. Mae'n amazing y flavour a pan ti'n cwcio fo dros y tân, twad. So ti'n roed dim byd efo hwn? Ti'n mysio roed dim byd? Na, hwnna ydy'r seasoning. Dwi'n ond y seasonio'r steaks efo halan a bone marrow. Mae hynna'n ideal fel la. Mae hynna'n ideal fel la. Okay. So, mae'r steaks di bod yn smocio dros cherry wood. A be mae coed cherry yn neud, mae'n lliw fatha cherry ar y steak. Nice, ydi. So, mae hwnna'n unreal. So, dwi'n symud hwnna rhywfaint dros y tân. Faint mae hynna di bod yn fanna gyda ti? Mae'n dod o fewn am ryw 10 munud on. Just cael y mwg. A wwan. Y marrow. A mae hwn barod o hwn, mae hwnna'n osel. A hwnna ti dal y flame based le. Waw! Be gei di well yna? Money shot. Yes! So mae hwnna just yn... Mae hwnna just yn pure flavour, to. Asgwn lle mae pobl yn rhoi'n cwn. Deitha chdi, ella sy'r oxy mae'n cytuno cefi, ond mae'r asgwn mae'n rhy dda roed i'r cwn, ti isio'r marrow yma. A mae hwnna ti'n adio llwyth o flavour. Lle dysgu ti goginio ta? Nes i dysgu fi hyn, to. Dysgu fi hyn, cwcio fo tan, llosgi llwyth o bethau. A wwan, dwi ddim yn llosgi nhw'n creit mae'r rhywfaint, so. Ti eisiau troi hynna? Ynddo, sy'n arau hwnna fewn i'r tan, wwan. Hwn i'r ochr. So faint mwy nes bydden nhw'n barod? Mae hyn yn anna ryw. O, mae'r oglan, ffantastig. 5 munud arall, ond dwi'n just symud o eto off yr tân o'n am dipyn. Oce. Gadw nhw cael di bach mwy o mwg. A sori, rhaid i chi gyd islo dim bach mwy, ia? Ond... Ogla da ma'n does na? Sogla da? Cla, ia, mwy beth sy'n dechrau ar teli. Te? Bwyd epic Chris! Bwyd epic Chris, ia. Dwi'n ffilmio'r ail cyfres o'n fyd. Rhaid i roi plug bach, rhaid. Ges di o'i mewn, do? Mae mor boeth, dwi'n mynd i ofo mynd o yma. Mae mor boeth, byddai'n 10 stone 10 ar ôl diwedd yr wsos. Dwi'n rhoi di bod yn 10 stone 10. Wel, mae'r sous chef yn mynd. Sifioch i llestri? Sifioch i llestri? Na. Awe, diolch yn iawn. Croeso. Enjoywch nes o'r diwrnod, ia. Joia, chdi. Awe, ia. Bwyd epic Chris. Yay!